Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan kepada kita sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Fa innama hunna awanin ay asiratin indakum. Fa'awanun bin nunil maksurati jam'u aniyatin wa hiya bisighati muntahal jumu'. Wa innama qila lil mar'ati aniyatun li'annaha mahbusatun kal asiri 'inda zawj. Wa fi lafdhin fa innahunna awarid birra jam'u 'ariyatin. Fa inna rijala akhadhuhunna bi amanatillah. Laisa ay asy-sya'nu tamlikuna minhunna syai'an ghaira dhalik ay al-khaira. Illa an yatina bi fahishatin ay nushuzin mubayyinatin ay dhahiratin bi an dhaharat amaratuhu. Fa in fa'alna bi an adharna an-nushuza fahjuruhunna fil madaji'i ay i'taziluhunna fil firashi watruku mudaja'atahunna ay an-nawma ma'ahun. Wa hadha hajru la ghayata lahu li'annahu lihajati salahiha. Famata lam tasluh fal hajru baqin wa in balagha sinin. Wa mata saluhat fala hajra. Wa inda ba'dil ulama ghayatul hajri syahrun. Wadribuhunna darban ghaira mubarrihin wa huwa alladhi la yaksiru 'azman wa la yashinu 'udwan ay darban ghaira shadidin. Wa dhalika illam yarji'na bil hijran. Fa in ata'nakum fi ma yuradu minhunna fala tabghu ay la tatlubu alaihinna sabila ay tariqan ila darbihinna dhulma waj'alu ma kana minhunna ka'an lam yakun fa inna ta'iba min adz-dzambi kaman la dzamba lahu. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain, kitab pertemuan terakhir masih di fasal pertama, hak-hak suami, hak-hak istri yang wajib ditunaikan suami. Terakhir kita membaca potongan pesan terakhir Rasulullah SAW di saat beliau melakukan haji yang terakhir atau haji wada. Ujar Nabi, ala wastausu bin nisa khairan semalam. Ujar Nabi di hadapan sahabat yang banyak, ala aitanabbahu, perhatikan, ujar Nabi. Istausu bin nisa khairan, berbuat baiklah terhadap kaum wanita. Ingat nih pesan terakhir Nabi ketika haji terakhir. Berbuat baiklah kalian wahai lalakian terhadap kaum wanita, khususnya terhadap istri kita. Fa innama hunna awanin indakum. Ujar Nabi, karena sesungguhnya istri-istri kalian itu umpama tawanan bagi kalian. Tawanan.
Artinya ujar Nabi, istri-istri kalian itu bagaikan tawanan. Paham ya tawanan belum? Nang ditawan. Tawanan bagi kalian para suami. Kayak apa gambaran samanya istri dengan tawanan? Kita para suami nak memakani, menafkahi, memenuhi kebutuhan-kebutuhannya, sama seperti orang yang di penjara tuh tahu dilayani aja. Ada kesamaan, sama-sama dilayani bebinian para istri itu. Sehingga jar Nabi, fa innama hunna awanin indakum. Mereka itu bagaikan tawanan bagi kalian, maka berbuat baiklah. Karena suami nang berataan mencari rejeki. Ini nang seharusnya lakian nang begawi, memberi makani, menukarakan baju, memenuhi kebutuhan rumah. Itu nang standarnya, nang seharusnya. Sehingga jar Nabi bagaikan tawanan para istri itu. Bisighati muntahal jumu, bentuk awanin itu katanya dari jamak yang paling puncak. Nah ini pembahasan bahasa Arab, biar nang ada paham, lalui aja. Wa inna ma qila lil marati aniyatun li anna mahbusatun kal asir inda zawj. Kenapa para wanita disebut aniyah atau tawanan tadi? Li annaha mahbusatun kal asir inda zawj. Karena mereka itu bagi para suami bagaikan tawanan yang dikurung. Artinya saraba dilayani oleh para suami, sehingga disamakan dengan tawanan. Jadi kalau ada akhir zaman malah suami nang di rumah, binian nang begawi, nah itu terbalik. Tapi sah-sah aja kalau biniannya mau. Cuman lalakian yang kayak itu terlalu. Bini nang begawi memantat manuri, contoh berhirang beratak. Nang laki di rumah santai, indehoi barabahan, berhukum mengopi. Nang bini maka memakani iwak ditambak. Nang laki santai di rumah indehoi, itu terbalik dunia. Lakian nang seharusnya mencari untuk menafkahi bini dan anak-anak. Tapi kalau ada tadi bebinian yang hendak begawi, selama kada melanggar aturan-aturan syariat, menjaga aurat dan aturan lainnya, dan inya hakun aja mencari akan gesan lakinya, itu inya seorang menggugurkan haknya. Tapi adalah binian dia itu, saking sayangnya lawan laki pian di rumah aja kena berhirang, ulun janang belatat janang bini. Adalah binian dia itu. Kira-kira adalah ada di sinetron Indosiar. Dunia nyata ada. Kalaupun ada langka. Wa fi lafdhin fa innahunna awarin. Riwayat lain disebut bukan awanin tapi awarin. Birra jam'u ariyah. Mereka adalah pinjaman diumpamakan di riwayat hadis yang lain. Fa inna rijal akhadhuhunna bi amanatillah. Karena lelaki itu ketika menikahi perempuan, mereka menikahinya di atas naungan amanah Allah. Laisa ay asya'nu tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Nah, Nabi melanjutkan setelah ajar Nabi, perhatikan wahai lalakian sahabatku, berbuat baiklah pada kaum wanita, berbuat baiklah pada para istri. Fa innahunna awanin indakum, karena mereka umpama bagaikan tawanan bagi kalian. Laisa tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Kada boleh bebuhan ikam lalakian mengerjakan selain yang baik aja terhadap bini. Nah, itu terjemahnya. Kalian lalakian kada boleh berbuat yang jahat kepada binian. Kalian kada boleh berbuat sesuatu nang jahat, nang kada bagus terhadap para istri. Gawi nang baik aja maksud Nabi. Illa kecuali. Nah, ini ada pengecualian. Artinya boleh sedikit berbuat jahat terhadap istri. Kapan?
an ya'tina bi fahishatin ay nusyuzin mubayyinatin ay zahiratin bi an dhaharat amaratuhu. Kecuali kalau para istri kalian itu menggawi pembangkangan terhadap kalian para suami. Pembangkangan, melawan. Kecuali para istri itu dengan jelas melawan kalian. Contoh kayak apa? Dengan jelas inya berpacaran lawan lakian lain. Selingkuh biniannya. Melalui chatting kah, berteleponan, dengan jelas ketahuan, bukan duga-dugaan. Nah itu jelas istri tadi berbuat nusyuz, pembangkangan terhadap suami. Kalau sudah berbuat kayak itu kayak apa? Ujar Nabi, fahjuruhunna fil madaji'. Pertama, langkahnya berpisah ranjang darinya. Pisah ranjang, jangan guring saranjang. Lawan istri yang jelas-jelas membangkang tadi. Ini langkah pertama. Fahjuruhunna fil madaji'. Jauhi, jangan seranjang, guring lawan inya sementara, sebagai bentuk taguran niatnya, sebagai bentuk nasihat supaya inya berbulik ampih menggawi nang kada-kada tadi. Fahjuruhunna fil madaji', jangan seranjang dulu. Karena umumnya bebinian berhari kalau dipisah ranjang itu sakit hati. Tahu apa ini? Mulai ini mau dipisah ranjang baginya bebangat bisa. Oh nyaman lagi ulun chattingan sorangan di kamar ya. Wah bahalulah. Bahari itu memisah ranjang, suami memisahkan diri kada seranjang lawan istri, itu teguran yang menyakitkan hati bagi binian bahari. Binian bahari menganggap berarti aku kada layak lagi untuk memberi kenyamanan pada suamiku. Berarti suamiku merasa kada nyaman lagi lawan aku. Aku entah sudah peyot Tuhan. Pokoknya sakit hati kalau dipisah ranjang. Lalu ampih bertaubat kada lagi ulun kaai berbuat nang kada-kada. Itu bahari itu. Makanya langkah pertama jar Nabi fahjuruhunna fil madaji'. Pisahi ranjang, jangan guring saranjang lu. Biarnya guring sorangan. Kita guring di tempat lain, sarumah tapi kada seranjang. Ketika si istri nyata-nyata berbuat nang membangkang suami. Dan ingat jar ulun bahari ini efektif. Binian langsung taubat tuh nah. Mun ini bisa babangat keluarnya mulai jendela berjalanan. Intinya Nabi menyuruh pisahi ranjang dulu. Ai i'taziluhunna fil firash watruku mudaja'atahunna. Ai anoma ma'ahum. Tinggalkan, biarkan inya sendiri di atas kasur, ikam guring di tempat lain. Jangan guring bersamanya sementara sebagai teguran. Wa hadzal hajru la ghayata lahu li'annahu lihajati salahiha. Dan pisah ranjang ini kada ada batasan waktu. Ujar ulama, sampai inya mau taubat hanya guringi pulang saranjang. Nah binian itu kalau sudah seminggu, 2 minggu pisah ranjang, binian baharilah nya mau sorang. Karena mohon maaf, nafsu bebinian itu sebenarnya lebih ganal dari lakian. Hanya saja bebinian itu tertutupi rasa malu yang lebih besar pada lakian. Lakian ini penafsuan, ya. Tapi lakian itu kada bisa menutupi ciri-ciri nafsunya. Kelihatan mun lakian itu lagi bernafsu itu kelihatan. Muha bina nah kayak jangkrik. Bapandir kada normal, wah pokoknya fokusnya malam ini harus dapat jatah. Kadang-kadang tahu. Tapi kalau binian kada kelihatan gitu. Tertutup rasa malunya. Nah binian ketika sudah dipisah ranjang sekian minggu, karena nafsunya tertumpuk,
lalu di situ inya kena membaiki pulang lawan laki. Ulun taubat ka kada lagi mengulangi hal-hal yang membangkang kepada pian ampihan berbaikan pulang. Sehingga pisah ranjang itu efektif bahari. Famata lam taslu' fal hajru baqin wa in balagha sinin. Selama binian tadi kada jua berjanji taubat ampih dari perbuatan pembangkangannya, maka pisah ranjang terus berlaku walau bertahun-tahun jar ulama. Tapi lakiannya pulang bersamut kepala. Wa mata saluhat fala hajro. Kalau sudah biniannya baik, berjanji kada mengulangi perbuatan salahnya, maka hanyar gauli, jangan lagi dipisah ranjang. Tapi ingat, pisah ranjang bukan berarti kada memandiri. Tetap kita harus ada komunikasi walau sepatah dua patah kata ketika pisah ranjang. Bukan berarti pisah ranjang behinipan terus, haram itu. Kada boleh. Pisah ranjang kada guring bersama, tapi paling kada ada komunikasi. Makan kah? Warakan nasi kuning kah? Dinya. Ada istimat. Oh, paling kada ada komunikasi itu. Kisah jual mahal lakiana. Apa? Nasi padang kah? Padang. Masih menyimpan rasa sangkal tuh. Nah. Intinya tetap komunikasi harus jalan jar ulama. Pisah ranjang aja bukan berarti kada bepandiran. Ada harus komunikasi tetap. Wa inda ba'dil ulama ghayatul hajri syahrun. Ada pendapat ulama batas waktu pisah ranjang itu maksimal sebulan. Tapi ulama yang muktamad mengatakan kada ada batas waktu sampai inya mau bebulik. Ini yang berhak melakukan siapa? Suami. Nah, ingatakan sistem memisahi ranjang sebagai bentuk taguran ini adalah hak suami, bukan hak istri. Jangan salah, timbul mendengar ini dipakai ilmu ini oleh bebinian. Apabila nang laki ini kada memberi duit, ulun pisah ranjang. Kada ulun beri jatah pian, kada boleh binian gaya itu haram. Karena hak suami itu adalah menikmati badan istri dan istri kada boleh melarang kecuali uzur, haid, nifas dan yang lain. Jadi sistem pisah ranjang sebagai bentuk taguran bukan gawian istri. Ini adalah aturan syariat yang diperuntukkan para suami ketika istri membangkang. Jangan binian memisahi ranjang laki, kada ulun beri jatah pian, kecuali manukarakan jilbab terbaru. Itu kada bujur. Selama inya kada mengguringi ranjang suami, selama itu dosa binian itu. Karena kada diperuntukkan pada binian, pisah ranjang itu tugasan lakian. Aturan syariat tugasan lakian ketika istri membangkang. Ingatkan itu, jangan terbalik. Wadribuhunna darban ghaira mubarrihin wa huwa alladhi la yaksiru 'azman wa la yashinu 'udwan ay darban ghaira syadid wa dzalika illam yarji'na bil hijran. Langkah kedua jar Nabi, kalau ternyata dengan pisah ranjang kada efektif, binian tadi tatap inya membangkang suami, tatap berjalan kada beizin, tatap ujuk-ujuk bulik tengah malam kada beizinan lawan laki, melawan tetap. Sudah dipisahi ranjang, tatap melawan, jar Nabi wadribuhunna darban ghaira mubarrih. Langkah kedua, pukul. Syariat menyuruhlah pukul inya dengan pukulan yang kada gancang, ghaira mubarrih, pukulan yang kada meninggalkan bekas luka dan kada sampai mematahkan tulang. Artinya memukul, menghambat sebagai bentuk taguran. Nah, ini solusi akhir.
Dan kalau memang kesalahan istri fatal, contoh berjalan tadi tengah malam bulik kada bepadahan lawan laki kada beizinan hari-hari itu fatal. Tapi kalau sekedar hal-hal yang kecil kesalahannya intalo hangit bemasak itu kada boleh kita pisah ranjang apalagi memukul. Aturan ini pisah ranjang pertama, kedua memukul pukulan yang sedang. Ini ketika istri melakukan kesalahan fatal, membangkang nyata-nyata lawan suami. Tulak pada rumah kada bepadahan hari-hari atau rancak atau nyata-nyata berbuat selingkuh, beteleponan berayuan lakian lain. Nah, ini fatal. Kalau kesalahan kecil ibarat piring pecah buburnya pas bebasuh, kada boleh kita pisah ranjang, kada boleh kita pukul. Apalagi kalau fatal hanya dipakai metode ini, pisah ranjang dulu kada efektif, pukul aja nanti dengan pukulan yang kada gencang. Jangan menghukum makan bejurus, wah jurus keluar kakoi uppercut bepatahan gigi bini haram itu, dolim, dosa ganal suami gitu. Sampai patah gigi itu berbekas, artinya sudah di uppercut, di smackdown pulang. Nah itu suaminya kada waras gitu. Pukulan yang kada gencang benar, kada sampai tulang patah dan kada meninggalkan lebam bekas. Pukul tak. Nah, itu kada berbekas. Memang secara fisik kada berbekas dan secara fisik kada juga lebam, apalagi patah tulang kada. Tapi binian kalau sudah dipukul nang laki kayak itu sakitnya di sini. Tersobek-sobek hatiku kae. Inggih ulun taubat kada lagi maulangi. Nah, itu tujuannya. Tapi ingat nih solusi akhir, pisah ranjang dulu. Sebelum pisah ranjang pun mohon maaf tadi kada sampai ulun jelaskan. Sebelum melakukan pisah ranjang itu ulama mengatakan caranya dipandiri dulu. Dengan lembut nasihat, itu salah perbuatan pian dingai, pian hendak berjalan, apalagi bulik tengah malam bepadah lawan kakak, bepadah lawan ulun. Kada boleh pian berteleponan lawan mantan berayuan, pian sudah menjadi istri ulun, haram hukumnya. Inggih masih melakukan. Nah, di situ tadi pisah ranjang. Jadi ingat, pisah ranjang itu kada langsung. Nasihati dulu, duduki baik-baik. Sudah pisah ranjang tadi, tatap aja ya tabulik. Nah, hanya pukul tadi. Dengan pukulan yang kada gencang, kada menyisakan lebam, kada mematahkan tulang. Tapi bagi binian sakitnya di hati. Tang ya lagi. Wah, hati itu rasa ditusuk binian. Inggih kai ulun kada lagi jarak, ulun kada lagi berayuan lawan lakian. Tapi pian sebagai suami harus pandai-pandai menganalisa kasus. Kenapa sampai bini pian kayak itu? Ibarat berayuan lawan lakian lain nih di telepon. Itu pian pelajari kasus. Kalau seandainya bini taubat ampih berayuan, pelajaran kesampian para suami. Kenapa sampainya berayuan lawan lakian lain? Karena mungkin di rumah pian kadang memuaskan inya dengan merayu-rayu inya. Bini itu harus dirayu sehingga inya haus dengan rayuan lakian lain. Gara-gara pian kadang memberi rayuan di rumah kasar bepandir, mengiau sayang tuh 5 tahun yang lewat orang. Hari pernikahan pertama orang mengiau sayang. Banyak ada soal lagi manyahadran. Ketika inya berayuan lakian lain mengiau sayang, my love, sweetheart. Wah, bahasa Inggris kisah. Seorang orang walangkir.
Inya dapat kepuasan dari kata-kata gombal orang lain. Nah, analisa pian berarti pian harus bisa juga marayu bini. Supaya inya kada haus dengan rayuan di luar. Kenapa sampai inya tadi malawan pian kada bepadahan tulak kasana kemari? Ternyata pian sabulanan kada pernah membawa inya berjalanan. Analisa juga. Dikuhup aja bini itu, ibarat mie goreng itu lunyuk. Bawai berjalanannya, bawai ke tempat-tempat nang biasa-biasa, kada larang benar, tapi nya terhibur. Bawai inya ke expo, ibarat tulak ke rumah hantu, tinggalakan sorangan. Nyaman jarak. Analisa kalau sudahnya tobat, analisa kenapa sampai ke itunya. Harus ada perbaikan dari kitanya para suami. Nah kayak itu suami yang bijak. Jangan merasa benar terus, merasa sempurna. Ada toh kekurangan kita yang harus ditambah. Fa in ata'nakum, apabila inya sudah taat, artinya taubat, berbulik bahasa biniannya, fima yuradu minhunna fala tabghu alaihinna sabila. Maka kada boleh ikam berbuat nang kada-kada lagi kepadanya. Kada boleh lagi ikam berbuat cara nang kasar lagi kepadanya. Kalau sudah inya berbulik taubat, jangan lagi dipisah ranjang, jangan lagi ikam memukulnya. Maksud Nabi, kapan pisah ranjang dan langkah kedua memukul? Ketika nampak benar nang bini ini melawan laki. Nampak benar inya menentang terhadap suami, hanya langkah tadi dipakai. Apa pelajaran penting juga di sini? Nabi kan memadahi apabila pebinian itu nampak perlawanan, pembangkangan pada suami, jar Nabi pertama fahjuruhunna, pisah ranjang. Kalau kada mampu, kada efektif pisah ranjang, fadribuhunna darban ghairu mubarrih, pukulan yang sedang, kada menyakiti fisik benar. Nabi kada pernah memadakan kalau inya melawan talak langsung, kada ada Nabi nyuruh. Kada ada diadit. Kalau inya melawan talak, ceraikan langsung, kada ada. Kenapa? Karena abghadul halal ilallah at-talaq. Hal yang halal yang kada diketujui Allah adalah perceraian. Kayak pacarannya, perceraian itu solusi nomor 100. Kayaknya lu berpikir bercerai, selesaikan dulu. Karena membangkangnya istri, kada terkontrolnya akhlak moral istri, itu adalah cerminan perilaku suami. Suaminya gagal berarti mendidik. Dan ketika gagal, perbaiki. Jangan langsung dilepas, jangan dicerai. Langkah terakhir 100 cerai itu jangan pikirkan jauh, kasih itu dulu. Pertama, perbaiki keadaan, nasihati sendiri. Kenapa pian ini kayak ini pian pang selama ini kada pernah marayu ulun, rayu pang ulun. Nah, kawas selesai, ajak ulun rayu pian. Ampeda kada perlu pisah ranjang tadi kan, selesai dalam musyawarah dah. Tapi kalau musyawarah, kenapa pian kayak ini, ding? Kenapa ikam melawan? Kenapa berdiam ya? Kada mau menjawab, kada efektif nasihat, pisah ranjang. Pisah ranjang kada efektif juga, jangan langsung cerai. Apa? Pukulan yang kada keras. Kada efektif juga pukul. Cari solusi-solusi nang di bawah daripada kata kasar, yang seandainya dengan solusi tadi berhasil kita membujuk rayunya agar baik pula, maka itu nang digawi. Jangan berpikir cerai dahulu. Cerai itu urusan terakhir. Kalau memang sudah parah benar, kada kawa ditagur, kada kataguran, mudaratnya gana gasan pian, amun diingkuti terus,
Nah, memang kalau langkah terakhir kalau sudah cerai, caranya hanya ceraikan. Itu pun kalau seandainya sudah sampai kepada keadaan harus diceraikan, jangan talak 3. Talak 1 dulu. Kenapa talak 1? Di masa iddahnya itu 3 kali suci, itu inya kalau berpikir amunnya hendak bebulik, rujuk inya. Bebulik ikatan nikah. Tapi ingat talak nih langkah ke 100. Menjadi lakian tuh sedikit-sedikit ku talak ikam. Ku tatak ampunian. Apa lakian bebandir sedikit-sedikit talak. Gagal lalu jadi suami. Bini sedikit-sedikit ku talak nih tampar nih. Apa lakian kayak itu tuh. Mode zaman dinosaurus kalau ancaman talak. Ku talaknya nih. Talak nih. Nah, ini ku talak nih. Nah, lakian gitu. Abghadul halal ilallah at-talaq. Sesuatu yang halal yang dimurkai Allah, kada diketuji Allah adalah perceraian. Jangan mudah mengucapkan ancaman talak sebagai suami. Terlalu ya. Gagal jadi suami nah kayak itu tuh. Sedikit-sedikit mengancam menalak. Nah, aku pisah nih, ku talak nih. Nah kayak ini nih. Memasak pina masin ku talak nih ya. Memasak masin mengancam menalak. Nah, mereka menjadi lakian. Nabi aja menyampaikan tadi pisah ranjang dulu. Pokok kadada Nabi ucapkan ancam inya dengan talak, kadada Nabi nyuruh. Ikam benar itu maulah seorang. Apalagi kalau seorang suami sudah berumah tangga dengan istrinya sampai puluhan tahun. Sudah punya anak keturunan. Sudah jalan 10 tahun. Perjalanan rumah tangga dari nol. Dari rumah 5 kali 5 meter. Kamar mandi 1 ruangan dengan dapur, 1 ruangan dengan tempat tidur. Makan sepiring berdua. Makan dengan Indomie selama 2 minggu. Sakit bersama dari nol. Berpuluh tahun membina rumah tangga sampai jadi sukses. Ketika sukses, banyak berduit nang laki, lalu berpikir hendak mencerai istri. Hendak mengupgrade gitu. Speknya tertinggal sudah. Itu lakian kada pintar. Paham upgrade lah. Suami istri menjalani rumah tangga dari nol, dari rumah kecil, makan sepiring berdua, makan sehari sekali sepiring berdua, atap miris dilewati bersama, selimut sebuting berdua bertambal pulang. Berjalan sampai meniti karir, mulai bebaik ekonomi, bebagus, sukses 10 tahun suami istri. Istri mengawani sampai sukses. Ketika sukses, berpikir mengupgrade istri. Ini ketinggalan speknya. Ku cerai aja, cari alasan, cari masalah supaya dicerai. Kenapa? Ada perempuan lain yang mendekati sudah. Nah, bebinian ingatakan lakian nih, nang sudah mulai beranjak menuju kemapanan, mulai mapan, gaji tetap, nyaman, hidup berkecukupan. Ingatakan lakian, ketika pian sudah sukses, ada bebinian memaraki pian, kada menutup kemungkinan ketika pian jadi berpasangan dengan perempuan yang dekat lawan pian ketika sukses, ketika pian bangkrut tinggalannya pian. Ingat kan? Ini 10 tahun sudah 2 laki bini, sukses nang laki. Bini tua dicerai. Padahal mengawani dari sepiring berdua. Karena apa? Ada gadis hanyar memaraki. Ketika sukses berduit diparaki oleh gadis hanyar. Ulun sayang pian kaai. Ulun masih pisit. Nang ada turun masin dah. Waduh.
Akhirnya dilapas nang tua, dikawini nang anung. Ketika tinggi sukses, tidak menutup kemungkinan dan bahkan kemungkinan besar pian bangkrut tinggalannya pian oleh nang hanyar tadi. Kenapa? Bebinian ketika mendekati lelaki yang sudah sukses, itu tujuannya terbaca. Cintanya kawa diukur dengan materi dan harta. Tapi nang dari nol mengawani sepiring berdua, itu cintanya lebih tulus. Hakun ma'arit parut lapar, hakun ma'arit kedinginan, salimut bertambah, hakun guring berjamaah lawan lipas, guring berjamaah lawan tikus, hakun dimakani laki mie bakuhuk. Sudah sukses dikawaniakan, dilapasnya nang tuha nang setia ini. Alasan inilah itulah demi gadis nang hanyar nang mendekatinya ketika inya sukses, parai jadi lakian. Kada bisa menghargai jasa bebinian nang sudah mengawani sampai sukses. Nangka itu kadang dibalik oleh Allah Ta'ala, dijatuhkan ekonominya bangkrut. Nang hanyar meninggalkan, hendak bubelik nang tua sudah dapat pasangan hanyar. Kapuk liur. Kurang lebih mirip sinetron Indosiar jadinya. Judulnya Cintaku Dikalahkan Yang Muda. Iklannya Rinso. Nah itu. Jadi talak itu adalah alternatif terakhir yang kesekian ratus. Jangan mikir akan talak kalau ada masalah rumah tangga. Apalagi dijadikan ancaman-ancaman ketika bakalahi. Parai jadi lakian nangga itu. Pian lakian bakalahi bini sedikit-sedikit ancaman cerai. Badastar. Jangan lagi beselawar. Badastar aja kan. Begincuk sekalian, bapukur. Nah, beranting sekalian. Jangan mudah lelaki itu ketika bertengkar mengucapkan ancaman perceraian. Kada kayak itu lakian itu. Justru lakian yang harus stabil dalam pertengkaran. Binian tuh kalau sudah emosi kada stabilnya, pamuntungan kada stabil, pamandiran kadang beberang. Kenapa? Memang perasaannya itu kadang mengalahkan akal. Kalau kita lakian, akal kita harus mengalahkan perasaan. Lakian itu dalam syariat saksi boleh ketika inya sorangan. Kalau binian boleh bersaksi ketika inya berdua. Kenapa? Karena akalnya kurang memang. Akal itu dikalahkan perasaan binian itu. Perasaan binian itu lebih lembut. Biar nih lakian nonton film nang berdarah-darah. Ada binian nonton film nang sama, nang adegannya berdarah-darah. Kayak apa ekspresi binian? Melihat tontonan nang berdarah-darah. Mun lakian nang sejati lakian lah melihat film berdarah-darah, nang di ibarat ditimpa stok, aja tangannya keluaran darah pagat. Mun lakian laki binian kawan itu aduh ya kan? Itu menandakan akalnya kalah dengan perasaan. Kalau ada laki yang nonton film berdarah aduh berdastar aja kan. Nah di situ kalau terjadi pertengkaran, kita sebagai suami harus stabil. Kalau pian paham, kalau tak pandir bisa kasar, berdiam aja. Bini otak aku aduh. Kalau suami stabil, aduh ketapuk, binian kan, lapuk, diam. Sudahnya uyuh, sudah kan. Jadi kayak apa masalah kita nih? Ayo kita berpikir dengan damai. Inyak panat. Hingga kayak ulun nang salah ya. Hah? Amun pian malawani ini. Apa jadi lakian gitu? Kita harus lebih stabil lakian. Biarnya panat.
Bapandiri nama kita stabil. Sudahkah? Ya duduk bujur-bujur pun minum dulu. Jadi pian itu salah. Nang bujur kayak ini. Nah, itu lakian. Itu nang bujur. Jangan menyerocos bini menyanyangi. Itu memang begitulah. Binian pian malawani ada pintar kan. Ya tahan tuh. Intinya tadi solusi talak itu jangan dipikirkan di awal-awal. Bijaksanai kejadian pertengkaran ini dulu. Dan sebenarnya pertengkaran yang terjadi dalam rumah tangga, perselisihan suami istri itu bumbu-bumbu pemanis. Rumah tangga tuh kalau stabil terus kada pernah berkelahi dua laki bini, masam. Berpuluh tahun suami istri menikah kada pernah ada gejolak, perdebatan, pertengkaran. Kada pernah berangutan sepanjang 20-30 tahun kada ada perdebatan, masam. Ujung-ujungnya nang bini minta cerai kan. Kenapa? Kayak ini aja rumah tangga lampian kada rami ya. Justru adanya pertengkaran terkadang menambah rasa cinta, menambah perasaan lebih sayang di balik pertengkaran. Hikmah-hikmahnya kadang. Nang laki ketahuan contohnya bechattingan di messenger Facebook lawan janda, sarik nang bini, lalu nang laki minta maaf ini itu kada lagi ulun mau ulang. Terkadang di balik hikmah kejadian itu bertambah rasa sayang, perhatian dan yang lain. Terkadang itu rumah tangga itu memang ada ombak-ombaknya. Semakin ombak itu ganas, semakin suami istri yang berada di satu kapal lebih berpagut erat. Kenapa? Takutan kena ombak. Coba kalau kapal kalau ada ombak datang, seikung duduk di ujung, seikung duduk di ujung. Tapi ketika ada ombak, berpagut langsung. Ayo mati bersama kita. Semakin erat. Nah, itulah gambarannya. Ay tariqan ila darbihinna dhulman waj'alu ma kana minhunna ka'allam yakun fa inna ta'iba min dambi kaman la dambalah. Kalau sudah taat istri tadi mau berguling dengan cara-cara tadi, pertama nasihat nang baik, kedua dipisah ranjang, ketiga yang terakhir hanya dipukul. Ketika awal nasihat sudah kau berguling, atau nang kedua pisah ranjang mau inya taat berguling, atau nang ketiga dipukul hanya mau berguling. Apa jar Nabi? Fala tabu alaihi nasabila. Kada boleh lagi ikam berbuat kasar lawan inya. Langkah-langkah itu dilakukan sampai inya mau bertaubat, taat lagi lawan kita. Kalau sudah inya berbulik, disebut di sini waj'alu makana minhuna ka'allam yakun. Jangan diungkit lagi kejadian lawas. Sudah taubat bininya kada lagi ulun-ulangi ke ai. Jangan diungkit lagi sekali-kali oleh kita kejadian itu. Anggap seakan kededa. Kenapa? Diungkit lagi, kasihan perasaannya. Ini kada setahun imbah kejadian diungkit. Ingatlah pian bahari selingkuh ketahuan ulun. Nah, itu cari masalah. Pecah pulang yang masalahnya. Jangan diungkit lagi. Fa inna ta'iba min dzambi kaman la dzambala. Karena orang yang taubat dari satu kesalahan bagaikan orang yang tidak berbuat dosa sama sekali. Apa pelajaran hari ini yang kita ambil? Di wasiat terakhir Nabi di dalam haji wada, haji terakhir. Wasiat terakhir Nabi, istausu bin nisa khairan. Berbuat baiklah. Istausu bin nisa khairan, berbuat baiklah terhadap kaum wanita, kepada istri khususnya. Fa inna ma hunna awanin indakum, karena mereka bagaikan tawanan bagi kalian. Laisa tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Kalian kada boleh berbuat selain yang baik aja terhadap para istri, ujar Nabi. Illa kecuali. Nah, ini pengecualian kalau inya berbuat yang kada baik, melawan, membangkang. Kecuali inya melakukan kesalahan yang jelas-jelas besar, maka
fahjuruhunna fil madaji. Di situ langkah pertama sesuai hadis ini pisah ranjang. Tapi sebelum pisah ranjang ada baiknya duduki, nasihati dengan baik. Langkah pertama, duduki, selesaikan dengan kepala dingin permasalahan pembangkangan istri. Pandiri lembut-lembut. Dan ketika nyamannya rocos, pian sebagai suami stabil harus. Karena lakian itu mengedepankan akal daripada perasaan. Jangan sampai kalap gara-gara emosi berkobar, akal pian kalah. Kada boleh lakian. Stabil lakian. Inya menyerotos, kelihatan dulu cacot, plak-plok, panci tumbus dan yang lain kelihatan. Tuntung inya uyuk, pandiri, nasihati dengan baik. Sudah dinasihati kada efektif, hanya pisah ranjang. Sampai inya mau tobat, kada mau juga, hanya dipukul tadi. Itu pun dengan pukulan yang kada memberi bekas. Lebih-lebih sampai mematahkan tulang. Tujuannya pun harus ingat niat kita agar inya berbalik kepada ketaatan. Kada lagi melawan, kada lagi keluar rumah kada berpadahan, bulik tengah malam dan yang lain. Kada lagi berayuan dengan lakian lain, berbuat serong. Tujuannya itu. Kalau sudah berbulik, jangan diungkit lagi kesalahan yang sudah kita selesaikan sebelumnya. Kalau sudah berbulik, kada boleh lagi langkah-langkah tadi digawi. Karena langkah-langkah tadi pisah ranjang, memukul, itu tujuannya agar inya berbuat taat. Kalau sudah taat, kada boleh lagi dipakai. Sampai kalau berbuat perbuatan yang kada baik lagi, nang jelas-jelas itu melawan suami, hanya boleh dipakai pulang. Pelajaran yang lain yang penting hari ini, talak bukan solusi utama. Talak bukan solusi utama. Nomorkan jadi nomor yang kesekian ratus kalau kawan. Cari cara lain agar rumah tangga tetap stabil. Karena talak itu tanda utama kegagalan suami. Artinya pian gagal sudah. Tapi memang terkadang talak ada solusi akhir. Kalau memang sudah kada karuan dan kada kawal lagi, bininya tatap aja inya salingkuh, terang-terangan melawan mintuha, terang-terangan berpacaran lawan lakian lain, anak kada diurusnya, anak disepaknya, dan ini kalau memang sudah kada kawal diapa-apai lagi, hanya berpikir untuk talak. Ingat, kalau sudah memang parah benar dan kada kawal diapa-apai. Pelajaran penting lain, kita sebagai suami jangan jadikan talak sebagai ancaman ketika berkelahi lawan bini. Kutalak nih. Itu bukan laki-laki nang sejati nah itu. Pakai dasar aja biar memakai itu. Sedikit-sedikit mengancam talak. Nah itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah anugerahkan pada kita yang sudah berumah tangga dan akan berumah tangga keadaan sakinah, mawaddah, warahmah. Yang sudah punya istri, mudahan istrinya baik, taat pada suami. Yang punya suami, para istrinya mudahan suaminya lebih sayang, lebih taat, lebih bisa berayuan pada istrinya. Yang belum punya istri, mudah-mudahan segera dapat jodoh. Walaupun kada di 2023, kada apa-apa 2040. Kelawasan lah. Ya, mudah-mudahan segera dapat jodoh. Amin ya rabbal. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'ahli al-qutri untha wa dhakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شربا وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.